Yeah. Singakahlali phansi bazalwane, siyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. There's the mess again. Hallelujah. The Lord is good All the time. and his mercies endures forever. Happy 2025. Amen. It's blessing time, where the bishop is going to speak a blessing upon our lives and is going to declare words that will transform our lives. Igama leNkosi malibongwe. So ke, as the elder sons of this house, we didn't want the bishop to say anything until the end so that he can declare, and after that no one is going to say anything. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Are you good, bazalwane? Are you good, bazalwane? Hallelujah. The Lord is good and all the time. Hallelujah. Kunomhlabeleli othi in him there's no failure. Kuye akukho ukwehluleka. uJesu inkosi yethu, malibonke igama lenkosi. Uthi uJesu akahluleki. Amen. Hallelujah. We will sing the song and say it for your heart ukuthi indeed uJesu akahluleki. Hallelujah. uJesu akahluleki, uJesu akahluleki, uJesu akahluleki, uJesu inkosi. Bese uma iqhubeka lo mhlabelelo uthi Wozani simdumise, wozani simdumise, wozani simdumise, simdumise yena yedwa uyinkosi, akekho njengaye. uJesu inkosi. Help me sing the song. uJesu akahluleki, Jesu akahluleki. Jesu akahluleki. We are declaring to each and every situation in our lives. Akahluleki uJesu, akahluleki uJesu. Jesu. Wow. Inkosi. Everybody in the house say, uJesu akahluleki, uJesu, Jesu akahluleki. Bangahluleka abanye abantu kodwa uJesu akahluleki. Jesu akahluleki, Jesu akahluleki, Jesu akahluleki. Yena uyinkosi. Wozani nonke. For the last time, for the last time, for the last time. uJesu wethu inkosi. Woza nawe, woza, woza, woza. Mama, mama, mama. Ay, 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 ay. Wozani. Wozani. Ay, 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 ay. Wozani. Wozani nonke. Sithi inkosi uphakeme, akekho njengaye. Uyidwala lokuphila kwethu. Uyinsindiso yethu. Come on. Wozani, wozani. Come on, come on, give us. Come on, lift up your hands and give him the praise. Come on, give your hands to the Lord. He is worthy to be praised. Yeah. Ay. UJesu. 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 Wozani. Wozani. Ay, ay. La, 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 la. Wozani. Wozani nonke. UJesu. Inkosi. Oh, come on, somebody give God some praise. Come on, somebody give the Lord some praise as you take your seats. Wozani. They've got an offering. Simdumik. Can you give us? Wozani. Come on. Wozani, wozani, wozani. Wozani, wozani. Yena yethu inkosi. Make some contributions, Tipo. Make some contributions. One more time, one more time. Yes. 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 Simdumisa nangemali yethu, simdumise ngako konke kwethu. Yes. We serve him with whatever we have. Yeah. Sianda, do you have some offering to give us? Yeah. Mama, mama, mama. One more time, Donna. One more time. Solid now. Give it all. Give it all. Give it all. Give it all, Donna. Give it all, Donna. One more time. Yeah. Simdumise yena yedwa. Glory, glory. a rehearsal. When we get to heaven, we're gonna really see. Woo! Give the Lord some praise. Hallelujah. Come on, Sbu, come on, Sbu. Do you have an offering to give unto the church? Come on, come on, Dwara. I know. Yes. One more time. Give us something. Yes. Yeah. I love this voice. Woo. Just run it one more time. Run it one more time. Glory, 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 glory. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Jesus. I see a firstborn. That's my firstborn. That's my firstborn son. Is there an offering that you want to give unto us? Come on, son. Yeah. Yeah. Simplicity is ultimate sophistication. Yeah. One more time for the last time now. For the last time. He say, uJesu inkosi. uJesu. One more time. Jesu inkosi. Yes. Give it now. Give it now. Oh, come. Yeah. Yeah. Everyone, all of you, volumes high. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Come on, let's give the Lord a hand of praise. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is good. All the time. Grace and peace to Grootman, Timer, Umusa nokuthula kube kubaba. Out here game. Yeah, Grootman lethu. Hallelujah. Amen. Bishop, we are so humbled to serve in your shores. Sizizwa sithobeke kakhulu ukukhonza ngibaduzana nokukhonza ngaphansi kwakho. I, for one, I am so pleased to have you in my life. Mina nje uqobo ngithokozile impela ukuba nawe empilweni yami. There's that excellency we always dream of. Kunaleya excellence kumbe lokuphelela esihlale sikuphupha. And always I have that conviction that you understand that and you want it. Nginaloko thembi kuhlabeka ukuthi uyayifuna and futhi uyayazi leya excellence. And one of my goals is to ensure ukuthi before God calls you, you see it in your days. Enye yezifiso zami ukuthi ngaphambi kokuba uNkulunkulu akubize uyibone empilweni yakho kumbe einsukwini zakho. And that is my commitment to you. Ukuzimisela kwami nokuzinikela kwami kuwe lokho. We bless the Lord for the life that you are living for us. Sibonga uNkulunkulu ngalempilo osiphilele yona. And we are so blessed beyond measure. Sibusisekile ngokungabalwa ngokungeke kubalwe. Mom Bishop, we thank you for the heart that you have for the ministry. Mama sibonga inhliziyo nayo for inkonzo. We are definitely orphans if you are not here. Esiyintandane ke uma wena ungekho. Siyazi nokuthi uyathetha sometimes asinankinga, but you are, we love you, we love you, you can shout the way you want, we love you, you are our mom. We know that you fight and but we still love you despite of all of that. Yeah, my boys sent umama a video that said, No, I love you, I love you, I love you. Even though hey, sometimes, but I love you, I love you, Ithi, mama. Mama, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda, noma ungisusa nje, kodwa ngiyakuthanda." Hallelujah. Amen. So we love you, mama. Sikuthanda kakhulu, mama. May 2025 be the best year of this branch. Kwangathi 2025 ngaba unyaka omuhle kule waleli branch. And may the good Lord bless you with people that wants to work for God. UNkulunkulu anibusise ngabantu abafuna ukusebenzela uJehova. Maybe before I preach, let me say this. Ake ngithi ke mhlambe ngaphambi kokuba sishumayele. One man asked the question and said, "What is the measure of a matured church?" Enye indoda yake yabuza na umbuzo ukuthi liyini na ibandla elikhulile kumbe elimaturile. How do you see that people are matured or the church has grown? Ubona kanjani na ukuthi ibandla likhulile kumbe nabantu bakhona bahluzekile? One other guy said it's because the membership has grown to a certain level. That's why we are building 10,000 seat auditoriums. Omunye wathi mhlambe kungenzeka kube isibalo sabantu esesikhulile yingakho sakha ama building amakhulu. And one matured guy said, Enye indoda ehluzekile nje impela yathi, "The moment we start seeing people, everybody in the church working for God, that's when you measure the growth of the church." Wathi ke ngesikhathi sicala sibona wonke umuntu ebandleni esebenzela uNkulunkulu yilapho sibona khona ukukhula kwebandla. Hayi, angazi noma niyangizwa, bazalwane. Amen. But the growth of any church, Ukukhula ke kwanoma ngayiliphi ibandla it's not about the numbers. akusiyibalo nje kuphela. It's about people working in the church. Kodwa kungabantu abasebenzayo kulelo bandla. When everybody starts working in the church, then we know that the church has grown. Uma wonke umuntu aqala asebenze ebandleni siyabona ukuthi ibandla liyakhula. Even if they have 20 people, but if everybody in the house is working, then we know that the church has grown. Noma ngabe sinabantu abayi20 nje kodwa uma bonke basebenza siyabona ukuthi ibandla liyakhula. Ladies and gentlemen, allow me to wish you a prosperous 2025 this first Sunday of 2025. Ladies and gentlemen, ngivumeleni ukuba nginifisele 2025 onempumelelo kulesonto lokuqala. It has been a very demanding week for me. Kube iviki nje elidonsayo kakhulu There's a kumina. lot of work that has been given to me. Mningi umsebenzi onikezwe kimi. But allow me today to talk to you namhlanje Ngivumeleni ke today kuba sikhulume on the first book of Kings, chapter 18, verse number 45 and 46. encwadini yeqala yamakhosi siku chapter number 18 verse 45 to verse 46. If we can just have the first Kings chapter number 18, verse number 45 to 46. If we can have the verse first before the presentation, I would love that. Thank you. Amen. Incwadi yamakhosi wokuqala siku chapter number It's 18. only two verses, bazalwane. Ngifuna nje amavesi amabili kuphela. Just because bazalwane. it's only two verses, Amavesi amabili nje kuphela. can we all read these two verses? Ake thina sonke sifunde lawa mavesi amabili. I'm not sure which translation you have, but anyway, let's not inconvenience you. Just any translation, let's read. Amen. Amen. The first Kings, chapter number 18, verse number 45 and 46. Yes, bazalwane. In a little, yes. Now let me read. And it came to pass in the meanwhile that heaven was black with clouds and winds, and there was a great rain, and Ahab rode and went. Lesikhathi lesi isikhathi esinzima This is a difficult time. where there is no rain La kunganamvula khona. and the servant of God is hiding. Inceku kaNkulunkulu ibhacile. And it came to pass in the meanwhile Kwafika ke isikhathi that things started to change. la into zacala zaphenduka khona. Verse number 46. Uverse number 46 ke uthi And the hand of the Lord was on Elijah, and he girded up his loins and ran before Ahab to the entrance of Jezreel. And the hand of the Lord was upon Elijah. I want you to underline that the hand of the Lord was upon Elijah. Bamba lokho ukuthi isandla sikaJehova besiphezulu kukaElijah. And he girded his loins. Wabopha izinkalo zakhe and he ran before Ahab to the entrance of Jezreel. Amen. Sibusisele ukufunda kwezi sibu. Father, we bless you. This is your word, powerful, sharper than any double edged sword. Let it come forth, Heavenly Father, and does, Baba Joseph, as you have predestined for it to do, in the name of our Lord and Savior Christ Jesus. Amen. Hallelujah. We race not for meaningless crowns. We race for not meaningless crowns. Asirace ke kumbe asigijimi sigijimele ize. We race for eternity. Sigijimele ingunaphakade. Some have clocked a lot of mileage in Christ. Abanye bahambe nje ilibanga elide kuKristu. When a car is bought, Uma imoto ithengwa it clocks mileage. Ihamba igaba kumbe amamayela. The highest mileage that I have ever done in a car Isigaba eside engike ngasenza emotweni ngishayela. is close to half a million kilometers. Aya ku half a million amakilometer wakhona. Now, some have clocked a lot of mileage in the journey of God. Abanye babe nesigaba eside nje impela ohambeni lwabo noNkulunkulu. Some dropped literally after clocking so much mileage. Abanye bawa sebahamba isibanga eside kumbe isigaba eside. Can I say that one more time? Amen. It doesn't matter how many years you have spent in Christ. Akunandaba ukuthi uneminyaka engakanani na kuKristu. If you are not careful of some of the things, you will drop out of the race. Uma ungabheka ezinye zezinto uzakuwa kulona mjaho. Even those that have come here for the first Sunday just to show up, to be known ukuthi they are still the members of the church. Nalabo abazile ngoSunday wokuqala ukuthi babonakale ukuthi basesemalunga webandla. I am talking. Amen. People are clocking some mileage in their journey with Christ. Abanye bahamba ibanga elide ehambeni lwabo noKristu. Some got injured along the way, Abanye balimala endleleni. such that they cannot race anymore because they are injured and they have been fatally injured. They are not there anymore. Abanye bangasakhoni nokujaha endleleni ngoba balimala baze bafa abasekho. The question is, how do we fail after so many years of the race? Umbuzo uthi sihluleka kanjani na sesigijima ibanga elide kangaka? Are you there, Bazalwane? Amen. How do we fail after we have prayed, after we have fasted, after we have done everything that needs to be done, but yet we're still failing? Sihluleka kanjani sesizilile sakhuleka senze konke kodwa sicede sihluleke? And one man said, Ithe enye indoda when you put yourself on the line in a race, uma ungena elayinini emjahweni. Hallelujah. Amen. When you put yourself on the line in a race Uthi uma ungena elayinini lomjaho and expose yourself to the unknown, uziveza entweni engaziwayo. You learn things about yourself that are very exciting. Ufunda izinto ngawe ezimangazayo kumbe We nezithokozisayo. don't know heaven. Asilazi izulu. We have never met Jesus face to face. Asikaze sahlangana noJesu But face to as we face. Expose ourselves to the unknown, Kodwa njengoba siziveza kulento we esingayazi learn new things about ourselves. sifunda into Well, ezintsha I ngathi. wish you can understand what I'm saying, Bazalwane. Amen. Jesus has never come here. UJesu akaze eza la. But by faith we connect with him. Kodwa ngokukholwa siqhumana naye. The more we engage on the unknown, The more sihlala entweni ezingaziwayo is the more we discover things about ourselves. yilapho sibona khona izinto And those ngathi. things are very exciting Lezinto ziyachaza kakhulu. because we are about to seek and to save the lost in this year. We discover things that we never knew about ourselves. Sithola izinto esingazazi ngathi ngoba sizofuna sisindise lokho okulahlekileyo. Oh, glory, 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 glory. And one of the guys that used to participate in athletes, Amanye wamadoda abawani ukungena imijaho. No, one guy said, Or enye indoda ithi "I also realized that winning doesn't always mean getting first place." Ngibonile ukuthi ukuwina akusho ukuthi ngifike kuqala kunabo bonke. It doesn't mean to be number one. Akusho ukuthi ngibe uqala. Endlini there's a competition of eating, but Kune competition yokudla endlini. The fastest is always number one, and the fastest is me because I'm the oldest, and yeah, well, I'm the And fastest. uqeda kuqala. And every time we are eating, the competition is on Ulutando because she is wishing that one day I'll be the first one. Because every time she's number two, she shout out to all the world that I am number two today. Uyashada unumber 2 namhlanje mara ufisa ukuba unumber 1. Even if angaba number three, but every time we are shouting out, okay, there's someone behind me. Noma ngaba unumber 3 uyamemeza athi khona osemva kwami. Now, when we compete, when we engage in the race, Uma singena emjahweni it's not always about being number one. akusinje ukuba unumber 1. Ooh, it means getting the best out of yourself. Kusho ukuthi ukhiphe okungcono kuwe. I'm gonna speak today, this morning. Ngizokhuluma namhlanje ekseni. Can we have the church Ake sithole ibandla that will be getting the best out of themselves this year? elizokhipha ubungcono balo kulo. You are more than what you think you are. Umkhulu kunalento There's greater things in you than what you are doing. Ziningi izinto ezikuwe kunaloko ozenzayo. Oh, hallelujah. Amen. So when we engage in this race, Uma singena kulona mjaho it's not about being number one. akusiwukuba unumber 1. Ndwandwe, it's about getting the best of ourselves. Ukukhipha okungcono phakathi kwethu. Glory, glory, glory. Hallelujah. We are pressed on all sides, Sicindezelwa nhlangothi but we zonke. are not crushed. Kodwa we are not Why? Yindaba na? We are getting the best of ourselves Sikhipha okungcono phakathi kwethu. as we are being crushed, Sisacindezelwa. as we are being pressed on all sides, Sisacindezelwa kuzo zonke inhlangothi. but we are not crushed. We are not crushed kumbe sibhubhiseki. Sicindezelwa kuzo zonke inhlangothi bazalwane, Pressed from all sides. but we are not crushed Kodwa we are not crushed. because it's not about being number one. Ngoba kusiwukuba unumber 1 nje. It's not about being strong and preaching. Akusiwukuthi ushongo ushumayelako. It's about getting the best out of yourself. Kukhipha okungcono phakathi kwakho. Have you find the best you in you? Uyitholile na ubuwena obungcono phakathi kwakho? 2025. 2025. I'm telling you, Barcelona, this is the year. Ngithi unyaka lona. Those who are studying the Bible a little bit deeper, Laba abahlola iBhayibheli they ngokujulileyo. say the number 25. Bathi inamba u25. It's a number of grace upon grace. Inamba yomusa phezu komusa. So if there's grace upon grace, Uma kunomusa phezu komusa. whatever was difficult for me last year, Noma ngabe yini ebokunzima onyakeni I odlule. am able to conquer it by the power of the grace that have been given unto me. Ngiyayinqoba ngamandla omusa onikezwe kimi. It's grace upon grace. Musa phezu komusa. The church is in trouble. Ibandla lisenkingeni enkulu. People are hired to render services in the church Abantu bayaqashwa ukuba bazosebenza enkonzweni. and they are not transformed. And abaphenduki. There's advertisements for singers, there's advertisement for everything. Kunama advertisement for singers nako konke. But I'm here to say to you, Bazalwane, Ngize ukuzothi kuwe. it's not about singing, Akusiwukuhlabelela it's not nje. about your gifting, Akusiyisipho sakho it's nje. about finishing the line. Ukufikelela ekugcineni It's about kweline. getting the best out of you Ukuthola okungcono that phakathi will kwakho. take you to heaven. Ekuzokuthatha kukuyise You can sing, you can do whatever you want to do. Ungahlabelela wenze noma ngabe yini ofuna If you are not ukuyenza. aligned to the will of God, Uma ungekho entandweni kaNkulunkulu it's pointless. ayizeleze. That's why this morning Yingakho namhlanje kuseni I want to talk to you ngifuna ukukhuluma on the nawe subject, ngalesihloko esithi don't drop out of the race. ungaphumi kulona mjaho. Don't drop out of the race. Ungaphumi kulona mjaho. Don't drop out of the race. Ungaphumi kulona mjaho. Hallelujah. Amen. This is the phase that the church has gone through over the years. Izinga kumbe iphase leli ibandla elidlule kulo iminyakeni edlulile. The church grew and the church decreased. Ibandla lakhula laphinde lehla. The reason why people are dropping off the race, The reason abantu baphuma kulona mjaho there's few things that I want to say, Bazalwana, kunezinto ezimbalwa engifuna kuzisho before the bishop comes. ngaphambi kokuba ubishop eze. And I believe And ngiyakholelwa that if we can put our hearts and our minds on this, ukuthi masingafaka ingqondo zethu nezinhliziyo zethu kuloku, When we are over 2025, Uma sesiphumile sesiqedile ku-2025. Because for me, it's not about seeking only the sinners. Ngoba kimi it's not about ukufuna izoni nje kuphela. It's about seeking and saving everything that God has destined you to be. Ukufuna nokuhlenga konke uJehova afuna ukukunikeza kona. It's not about you going outside only. It's about you finding yourself to the right position where God has called you to be. Akusikuthi siphumela ngaphandle nje kuphela kodwa ukuzithola sikuleya ndawo uJehova sibizele How kuyo. will you seek if you are lost yourself? Uyofuna kanjani ulahlekile wena How uqobo? do you find if yourself you are lost? Uyothola kanjani ulahlekile You wena? have to find yourself. Kumele uzithole wena You have to understand yourself. uziqonde. You have to be found in Christ, Utholakale established in Christ. umisiwe kuye. Woo! Uzinze, established in Him. Uzinze kuye. And then you will be able to go out Uzokhona ukuphuma and say, "I've got a responsibility ngoba sinenselela to seek and to save the lost." yokufuna nokusindisa lokho okulahlekileyo. How do we get out of the race after so many mileages? Siphuma kanjani kumbe siwa kanjani emjahweni sesihamba ibanga elingaka na? Hallelujah. Amen. There are disqualifiers. Kunezinto ezisihlulayo kumbe ezisifeyilisayo. Hallelujah. Amen. We've got some disqualifiers. Sinama disqualifiers kumbe into ezisikhiphayo emjahweni. Hallelujah. Amen. Things that will make us to fail along the way. Izinto esiyokwenza sihluleke along the way. Hallelujah. Amen. Falling short of the grace of God. Ukusilela emseni kaNkuluNkulu. Nina mbazalwane. Hallelujah. The reason why we are dropping out of the race, Isizathu sokuba sihluleke kulona mjaho. Reason number one, we are falling short of the grace. Isizathu sokuqala siyasilela emseni kaNkuluNkulu. All have sinned. Bonke bonile. They are falling short of the grace of God. Basilele emseni kaNkuluNkulu. And what makes us to fall short of the grace of God? Okwenza ukuthi sifole short emseni kaNkuluNkulu na yini? Number one, it's a troubled mind. Okokuqala ingqondo e-troubled kumbe enganakuthula. Troubled minds make us to fall short of the grace of God. Izingqondo ezinganakuthula zenza silele emseni kaNkuluNkulu. This is the demonic influence that makes you not to see the light of the gospel. Now lena i-demonic influence eyenza ukuthi ungaboni ukukhanya kwe-gospel kumbe kwevangeli. People are oppressed, bazalwane. Abantu baqindezelekile. People have got issues. Abantu banezinto bazalwane. Don't be disguided by the perfume that you smell. Ungalahlekiswa ile perfume onukayo. Behind these perfumes, there are demons. Ngaphambi ngemuva kwale perfume kunamademon. People are troubled. Abantu ba-troubled kumbe baphithizela. Don't be attracted to the wealth that people have. Ungazuki kumbe ungadonswa ingcebo abantu The abanayo. richness and the golden voices that people are troubled in their minds. Ingqondo kumbe amaphimbo abanawo ingqondo zabo ezilimele zisenkingeni. If the mind is troubled, Uma ingqondo isenkingeni you cannot see the grace of God. awukwazi ukubona umusa kaNkulunkulu. And then you are falling short of the grace of God. Bese uyasilela emseni And you kaNkulunkulu. are going to drop out of the Bese race. uzokuwa usale emjahweni. Disqualifier number one I-disqualify yokuqala is to fall short of the grace of God. ukusilela emseni kaNkulunkulu. And what makes you to fall short of the grace of Yini God? okwenza lokho na? Number one, it's a troubled mind. Okokuqala ingqondo ephithizelayo. Hallelujah. Amen. Bishop preached a storm when we were here last year. UBishop ushumayele nje kakhulu last year uma A sila. troubled mind cannot even see the smallest beauty that is in the church. Ingqondo ephithizelayo ayikhona ukubona okuhle okuncane okusebandleni. Even the simplest of the simplest, it cannot see. Ayikhona ukubona into nje esimple Because encane. the body is here, Ngoba umzimba ula but the mind is not here. kodwa ingqondo ayikho la. He's adding, subtracting, multiplying. Iyahlanganisa, iyasusa, iyaphindaphinda. If we don't want to drop out of the race, Uma singafuni ukuphuma kulona mjaho, let your minds not be troubled. ingqondo zenu mazingakhathazeki. Believe in God and believe in Jesus. Kholwani kuyimi niphinde nikhole nakubaba. Hallelujah. The other thing that makes us to fall short of the grace Enye into yenza ukuthi sisilele emseni is the test of life. Ama-test wempilo. People are going through stuff. Abantu badlule ey'ntweni ezimangazayo. Angikhulumi nabantu abasekudeni mina asindwandwe. Buza la kumakhelwane wakho undwana. Malibonga igama lenkosi. Amen. Sindisiwe uthethelelwe izono, but you find yourself in jail. Usindisiwe uthethelelwe izono, but The test of life. I-test yempilo. Test of life makes you to not to see the grace of God. Uhlolo lempilo lenza lingawuboni umusa When you are kaNkulunkulu. troubled and you are tested in life, Uma ubu-troubled futhi uhlolwe the empilweni, pain speaks bigger, louder than the belief that you have. Le pain nobuhlungu bukhuluma kakhulu ukudlula inkolelo nayo. Life is squeezing us, bazalwane. Impilo iyasicindezela, brethren. Some people, they have got no solutions to long-standing problems. Abanye abantu abanayo ma-solutions ey'nkingeni ezimile isikhathi eside. They've tried and tried, but they are not winning. Bazamile kodwa abawina, abaphumeleli. It takes a word to disqualify someone. Kuthatha izwi nje elilodwa ukudisqualify umuntu. And someone will say, "If they love me, why don't they give me the platform?" Omunye athi mabangithanda indaba banganginikezi leya ndawo People na. are here for platforms. Sometimes if you don't give them the platform, they go. Abantu bazele ukuzobonwa, uma ungabanikezi indawo yokubonwa bayahamba. Hallelujah. Amen. Job's wife said, "God took everything from you, Job. Unkosikazi kaJoba wathi uJehova uthathe yonke into kuwe, But you still serve him." kodwa usamkhonza. Hallelujah. Amen. Now, the test of life, Uhlolo lwempilo it says to the one that is tested, zithi kulona ohlolwayo, "When Amos, you have been a faithful servant. wena ube yinceku ethembekile You've kakhulu, done justice to the work of God. wenze umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela enqomekayo. Why are you suffering like this?" Usafarelani na kangaka? Can I give you an answer? Ngicela kunikeza impendulo. God decides to throw a bad or a curveball to all of us. He decides. God decides. Ya, uNkulunkulu uyanquma yena nje azincumele ukuthi lo ngifuna ukumphonsela elinye ibhola Mara elizomdlala. niyangizwa, bazalwane? Amen. Sometimes the curveball is not coming from the devil. Sometimes ke leli bhola libuya kuNkulu kuSathane. The devil that you may be cursing might be God behind that. Lo Sathane ongabe uyamqalekisa kungenzeka If you uJehova don't emva believe me, kwalokho. go and ask a Job when you get to heaven. Buza uJobe uma ufika ezulwini uma ungangikholwa. God was behind the suffering uJehova wayesemva kwaleyo because He nhlupheko allowed it to happen. ngoba wayivumela ukuba yenzeke. Hallelujah. Amen. The test of life Uhlolo lwempilo makes people lenza abantu to shortfall of the grace of God. bawe emseni And then kaNkulunkulu. Job started speaking UJob uyaqala uyakhuluma. and he says, "Why me, Lord?" Uthi yindaba mina na Nkosi. And God asked him 64 questions. UNkulunkulu umbuza 64 questions. He said, "Where were you when I formed the earth? Uthi bowukuphi wena na mangenza Where were you when umhlaba? I formed you?" Uma ngikwenza wena bowukuphi? When I decide, Uma mina nginquma, I don't negotiate. anginegotiate. The test of life. Uhlolo lwempilo. The test of life. Uhlolo lwempilo. Lalelani, bazalwane. There are people that God has made them orphans. Kunabantu uNkulunkulu abenze intandane. Not Satan. Hayi uSathane, uNkulunkulu. All right, nine mhlambe nisindiswe kakhulu nina. Maybe you are saved too saved. There are people that God has allowed them to be widows. Kunabantu uNkulunkulu abavumela ukuthi babe abafelokazi. If you don't believe me, go to the Bible and read about Naomi. Uma ungangikholwa hamba ufunde ngoNaomi. Ungakafiki kuSarah Sambo. Before Sarah Sambo came, Go there to was Naomi. Iya kuNaomi. And God says, "You are not going to end here." UJehova athi awuyophelela la. As much as it's difficult, As much as kubuhlungu, I am behind. ngingisomva kwakho. 2025. Kahle 2025. Mntimande, Mntimanze, you're still going to be tested. usayohlolwa. The test of life is still going to come. Uhlolo lwempilo lusazofika. Life is still going to squeeze you. Impilo The isazokucindezela. best thing about us, Okuhle ngathi we are squeezed, but we are not crushed. siyacindezelwa kodwa sibhubhile. Glory, glory, glory. Because we have got the hope of glory. Ngoba sinethemba lenkazimulo. We are the slaves of hope. Sisigcila sethemba. Says our bishop. Kusho ubishop wethu. The other thing, bazalwane, is tribulations that makes us to fall short of the grace. Kokunye izinhlupheko ezenza siwe emseni. Life is troublesome Impilo iyahlupha kakhulu. And some don't recover. Abanye abarecover kumbe abapholi. With the tribulations of life, Ngaleza inhlupheko zempilo. Other people don't recover from that. Abanye abantu abarecover kuloko. And I will quote the famous scripture of my bishop, Ngicela uquote the famous scripture saka bishop. John chapter 16, verse number 33. John 16:33. Oh, hallelujah. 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 Amen. And he says, do not be troubled Uthi ungakhathazeki because I have conquered the world. ngoba nginqobile As much izwe. as you are going to be troubled, Noma uzohlushwa. but the hope that you must have is this: Ithembe kumele ube nalo ileli. I have conquered. Nginqobile izwe. If I have conquered, Uma mina nginqobile you will also conquer. uzonqoba nawe. That was disqualifier number one, falling short of the grace of God. Disqualifier number 1 ukusilela emseni kaJehova. Disqualifier number two, Disqualifier yesibili embracing or harboring or nursing bitterness. Ukuembrace kumbe ukugcina ukuba munyu. Abave bemunyu abantu emhlabeni, abave bemunyu bathandaza, abave bemunyu bekhuluma izilimi, abave bemunyu Hey. banakho konke. People are bitter. Abantu babitter bekhuleka bakhuluma izilimi but people are still bitter. Omunye, he still remembers the wrong thing that was done to him 10 years back by the bishops. Omunye usakhumbula things that into ebuhlungu eyenziwa ubishop 10 years ago. Usaxoxela nabanye manje ngo-2025. Usayikhuluma namanje ngo2025. He's nursing the bitterness. Yeah. Ubhizi It is- unesa ukuba munyu. The more you nurse your bitterness, The more unesa ukuba munyu lalelani bazalwane, sengiyahamba, you decay. Uyabola. If you nurse your bitterness, Uma unesa umunyu bakho you decay. You are just something that is standing, but inside there is nothing. Uyinto emile nje kodwa ngaphakathi ibolile akunalutho. Even Uluthando can just push it and it will die. Nomntwana It omncane will fall. uLuthando angayiphusha iwe iphele. Bitterness is deadly in a Christian life. Uba munyu ke kuyingozi kakhulu empilweni yomKristu. I'll prove it to you in the scriptures. Ngicela ukuniprovela yona ezwini. Cain initiated the offering service. uKhayini uye ke owaqala lo yamnikelo. As an elder brother, Njengobhuti omkhulu he started the offering service. Waqala lo inkonzo yokunikela. And Cain Abel. and Abel, And uAbel he saw the good thing that the elder brother is doing. Wabona into enhle ubhuti omkhulu ayenzayo. And he said, "If my brother is doing this, Wathi uma umfowethu enza lokhu I can do, but I will not just do anyhow. Ngizokwenza mara ngiyowenza nje noma njani. I will take the best of the lambs because I am a shepherd." Ngiyothatha imvu enonileyo ngoba ngimalusi. 2025. 2025. Do we have worshippers that will give their best? When they offer, they will offer their best. When they worship, they will worship with their best. Everything that they will be doing, it will be the best. Cela abantu abazowenza the best in 2025, Pete, in worshiping, in giving and in whatever that you do. Oh, amen. Hallelujah. And Abel said, Wathi uAbel seeing what his brother was doing, he offered what he had. However, the best portion of the first lamb from his flock. Abona lokhu umfowabo abekakwenza wanikela ngokungcono kakhulu komhlambi wakhe. And Cain became bitter because God accepted Abel's offering. uKhayini waba munyu kakhulu ngoba uJehova wamukela umnikelo kaKhayini kaAbel. Cain taught Abel to give, but when Abel excelled, he was not happy. uKhayini wafundisa uAbel ukunikela, kodwa uma uAbel enza kangcono, uKhayini azange ajabula kakhulu. Learn to applaud your proteges. Learn to applaud the people that you are teaching. Funda ukushayela abantu izandla obafundisayo. When they do better than you, do so that you don't remain bitter. Uma benza kangcono kunawe, yenza njalo ukuze ungabi munyu. Ibandla lilinyazwe ukuthi kune competition, nomunye ucabanga ukuthi ucula kangcono kunomunye, nomunye ucabanga ukuthi ushumayela kangcono kunomunye. This has killed the church because others think they sing better, others, they think they preach better. Oh, amen. Hey. Welcome to 2025. Welcome ku-2025. We've got serious business to do. Sinebhizinisi ebaluleke kakhulu ekumele We siyenze. cannot harbor bitterness. Asikwazi ukugcina ukuba munyu. Hallelujah. Amen. Bitterness can destroy even those who fight for you. Ukuba munyu ke kudestroya nalabo abakulwelayo wena. The first record of murder in the Bible Irekhodi lokuqala kumbe ukubhala kokuqala kokubulala eBhayibhelini is amongst Family. siblings. Yeah, abantu bomndeni, ama-siblings, izilamani. If it happened to Cain and Abel, Uma kwenzeka kuKhayini noAbel, where the things were being established, la izinto beziqalwa khona, the church in the 20th century ibandla kulesi sikhathi se-20th is century still suffering isono sika Cain. Lisasafara ngesono sakaKhayini. People are bitter. Abantu bamunyu. People can hate. Abantu bayazonda. They can hate holy. Abantu bazonda bangqwele. No. Oh, bazonda okungqwele. Yebo, Oh, yebo. yes. Yes, they hate holy. Bazonda ukungqwele. Oh, Yeah, amen. bazonda ngqwele, yeah. Welcome to 2025. Welcome. Wamukelekile You are ku-2025. welcome. You are welcome. Wamukelekile. Because nobody is going to excel this year if you're going to harbor your bitterness. Ngoba kuzo zophumelela lo nyaka uma uzogcina umunyu bakho. Oh, amen. Awusiza Nkosi. Oh, amen. Amen. Look after your heart. Londa inhliziyo yakho. So says Proverbs 4, chapter, verse 24, 23. UProverbs 4:23 usho njalo. What leads to bitterness then? Yiziphi na izinto eziholela ekubeni munyu? Yini izinto ezenza ukuthi, bazalwane, sibe bitter, sibe muncu ngalendlela simuncu ngakhona? What are the things that lead to this level of bitterness? Welcome to 2025. Wamukelekile ku-2025. Number one, Okokuqala, unmet expectations. Ukulindela okungenzekanga. If you're or gonna unmet expect me to be expectation. an angel to you, Uma uzongilindela ukuthi kube ingilosi you kuwe, will be bitter because I'm a human being. Uzoba bitter ngoba ngiwumuntu mina. Sometimes I make Kwesinye mistakes. isikhathi ngenza amaphutha. Oh, let me talk to couples. Ake ngikhulume nama-couple. Oh, glory, glory, glory. Phezu kwabo. I am a man. Mina ngiyindoda. I have got mistakes. Nginamaphutha. I'm not condoning sins here. Angikhondoni isono, bazalwane, ningizwe kahle. Hallelujah. Amen. If you got inside Uma ungena ngaphakathi because you thought that you're going to get this thing, this thing. Cabanga ukuthi uzothola leya nto enhle leya. The reality kicks in marriage. Yasowushadile, the reality kicks in. Ubone ukuthi ayikhona le ngilo-. When life squeezes us, Uma impilo isicindezela, bese ngiyabona ukuthi kanti lonele kuthiwa uthule kangaka. Ngithi kanti abobani abathuthulile kanti lo? Unmet expectation leads to bitterness. Unmet expectations iholela ekubeni munyu. Hallelujah. Amen. Be realistic with your expectations. Yiba realistic. Number two, unrealistic ambitions. Okwesibili, ama-ambitions kumbe iy'fiso ezi-unrealistic. Everyone is blessed, bazalwane. Wonke umuntu ubusisekile, But brethren. Not all of us will be millionaires. Kodwa akusithi sonke siyoba All ama-millionaire. right, all right, all right, all right, all right. Amen. All of us will be blessed, but not all of us will be millionaires. Sonke sibusisekile kodwa kusithi sonke esizoceba sibe namamiliyoni. Why do you want to be a millionaire? Why ufuna ukuba yimillionaire? Because you want to pay salaries to people. Ngoba ufuna ukubhadala ama-salaries kubantu. Those people, do you think that all of them are going to be millionaires? Ucabanga ukuthi labantu bazoba ama-millionaires bonke na? Oh, come on. Na. Think better. No. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Unrealistic ambitions. Hallelujah. Amen. And then number three, unprocessed disappointments. Okwesithathu ama-disappointments angaprocesswanga. You will be disappointed, Uzoba disappointed, uzodangala. but not processing your disappointment is more dangerous and cause bitterness. Kodwa ukungaprocessi ama-disappointments wakho kuyingozi futhi kukwenza ube munyu. Your wounds are not your fault. Amanxeba wakho, ilonda zakho But the azisinkinga yakho. healing of your wounds depends on how you take care of that wound. Kodwa ukuphola kwesilonda sakho kudiphenda I am talking, usinakekela njani lesilonda. You don't apply for somebody to hurt you. Awu-apply ukuthi umuntu akulimaze. But when you are hurt, Kodwa uma ulimele, it's your responsibility to heal out of your hurt. i-responsibility yakho ukuphola kuloko kulimala. Don't bleed on other people Ungableedi kophezu and kwabanye kill abantu. the flock of God. Bulale umhlambi kaNkulunkulu. Bleed alone. Bleeda uwedwa. You remember the story of Joshua? Niyayikhumbula indaba kaJoshua? Stay in Gilgal Hlala eGilgali until you are healed. uze uphole. You cannot fight with a wound that is wet. Awukwazi ukulwa ngesilonda esimanzi. Silinyazwe abantu abagqaza igazi baligqazela phezu kwethu ngoba baqale ukusebenza bengakaphili kahle. We heard by people who are bleeding because they started working without being healed. Ama-families are destroyed. Families are The destroyed. church has been destroyed. Bandla limele. Friendships has been destroyed Ubuhlobo nabo bulimele futhi. because of the people that are bleeding on other people. Ngenxa yabantu abophela phezu kwabanye abantu. Mamzo, Mama, you are still going to be hurt. usazolimazwa. You are still going to be hurt. Usazolinyazwa. Kodwa ngiyacela mamzo, But please, mama, allow yourself time. zivumele isikhathi. Allow yourself Gilgal. Sivumele ukuhlala eGilgali. Stay in Gilgal. Uhlale eGilgali. Hallelujah. Amen. Just like an eagle, Njenge eagle, njengokhozi. painful as it may be, take out all the old feathers. Noma kubuhlungu kunjalo, khiphe insiba Take it zakho. out. Khipha leza insiba. Allow yourself time to heal Zivumele isikhathi sokuba uphole. so that when you come, Ukuthi uma uza you soar higher than the previous time. undizela phezulu kunesikhathi esidlulile. Do not harbor bitterness. Ungagcini ukuba munyu. Do not nurse to be bitter. Unganesi ubumunyu. Oh, amen. Hallelujah. Disqualifier number three. Disqualify yesithathu. Ooh, time is not on my side. Disqualifier number three. I-disqualify yesithathu. Indulging in sexual immorality. Ukungena endabeni zocasi ngendlela engafanele. Abasafuna abazalwane ukuthi sikhuze ukuthi akulalwa nawusindisiwe. People don't want us to call them to order that there's no sex before marriage. Malibonge igama lenkosi. Amen. And Bishop, when you talk about it now, you feel small because ngisaze ngilahlekelwe abazalwane. You feel small because you will hurt and lose brethren. People dropped out of the race Abantu bayawa emjahweni because of indulging in sexual immorality. ngenxa yokungena in sexual immorality. Hallelujah. Amen. Sex makes people to be blind. Ucansi lenza abantu babe blind. Angisabi muntu mina nabantwana anginandaba na. You think that these people don't know anything? They know. They know everything. Sex makes people to be blind. Sex yenza abantu babe blind, bangaboni. Amacansi, ukulalana kwenza umuntu ukuthi abe blind. Sex makes people to be blind. You think of the now, you forget about what's going to happen down the line. Ucabanga yona manje ukhohle ukuthi kuzokwenzakalani after lokho. It's a gratification for now, but next time you're going to be crying alone. Iyokwanelisa manje kodwa next time uyobukhala Oh, wedwa. welcome to 2025. Wamukelekile ku 2025. Disqualifier number three. Disqualifier number 3. Don't trade your value for a single meal and hate yourself to death afterwards. Ungatrade ama values wakho for imeal eyodwa bese uyazonda wena afterwards. Amen. Amen. If you read Hebrews chapter number 12, verse number 16, ngiyakhumbula the writer of Hebrew is telling us about Esau, who traded his birthright just because of a meal. Ngiyakhumbula kwincwadi kaMahebheru isitshela ngoEsau owathengisa ubuzibulo bakhe ngenxa yokudla. Ngicela ukukhuluma. Can I talk? Ngicela ukukhuluma. Can I talk? Aw, amen. Lalela, lalela, lalela. Uzwe ke amadoda, sibu, uzwe amadoda. Do you hear, men? Le geng yenu engathi yinhlenyana so. Le gang yabondwandwe so. Angazi indoda yake yaba yinhle mara. No, akwenzeki All right, lokho. all right. Asiyeke sayikhuluma leyo after that. Amen. Uthole amadoda athi indoda phela yadalwa ukuthi ibe yindoda. But a man was made to be a man. Indoda yadalwa ukuthi ibe yindoda. A man was made to be a man. So indoda sometimes ayikhona ukuyicontrol. So a man can't control himself. Kusho indoda inabantwana abayi-3 njengami. And a man with three children says like that. You know why? Yes, you know why? Why God did not make us to be animals? Why God yindaba uNkulunkulu angasenzanga sibe izilwane? Animals don't have control. Izilwane azikhona ukuzicontrol. But men have been given the control to control their age. You are able to control your age. Umuntu unikezele yanto yokukhona ukucontrol inkanuko yakhe. The reason why you are not an animal The reason ungasiyisilwane is because you can control yourself. yingoba uyakwazi ukuzicontrol. If God didn't want you to control yourself, uNkulunkulu bekangafuni ukuthi uzicontrole. He would have made you an elephant, not Fana Ndlovu. Bekazokwenza No. ube yindlovu ungabi ufana ndlovu. Animals don't have any restriction when it comes to indulging in sexual things. Izilwane azinaminyele masekufika endabeni Bazalwane, zocansi. 2025, we are not animals. We are not animals ku-2025. Welcome to 2025. Namukelekile ku-2025. Disqualify number four. Despising spiritual things. Disqualify number 4, ukubhekela phansi into zikamoya. Ukudebesela You despising spiritual things. Ukudebesela into zikamoya. You are profane, not attaching value to spiritual matters. Awufaki isindo ey'ntweni zikamoya. Hayi, sewukhona nje la. You are just here. Sewukhona nje la. Sewukhona. Malibongwe igama lenkosi. Amen. If you don't attach value in spiritual things, Uma ungafaki value you isindo lose your zikamoya, birthrights. uluza ubuzibulo bakho. Hallelujah. Amen. Esau never attached value to the spiritual things. uEsau ke akafakanga isindo entweni zikamoya. Despising spiritual things. Abheke adebesela into zikamoya. Moses refused and considered suffering the best option. uMose naye wala wathi ngamane ngihlupheke nabantwana bakaNkulunkulu. He attached value to his identity. Wafaka ivalue kumbe isindo ku-identity yakhe. All right? Amen. Moses refused. uMose He wala. attached his value to his identity. Wa-attach kumbe wafaka ivalue All right, yakhe let me try ku-identity. this side. Maybe these ones will understand me. Mhlampe lapho Moses refused uMose wala. because he attached value Ngoba- to his identity. Ngoba wafaka ivalue ku-identity yakhe. No. Let me try this side. Woza ngapha mfundisi. Moses refused uMose wala. because he attached value Ngoba wa-attach ivalue to his identity. ku-identity yakhe. Amen. The Babylonians, Abantu baseBhabhiloni, these people are shrewd. labantu laba bashrewd And they kakhulu were so shrewd. and bebashrewd. They will take people into exile and be their slaves. Bebathatha abantu babayise ekudingisweni babe ama-slaves wabo. When they see that these people are clever or they are intelligent, Uma babona ukuthi labantu bahlakaniphile, they give them positions. babanikeza ama-positions. After giving them positions, Nabaqeda ukubanikeza ama-positions, they take their oh, Jesus. bathatha i-identity yabo. Ooh, I wish you could understand that. Ngathi nginganiqonda lena bazalwane. That's why in the Bible, when you read the book of Daniel, Yingakho uma ufunda incwadi kaDanyela, Daniel was not Daniel. uDanyela bekangasiye uDanyela. Meshach, Abednego, and Shadrach was not those were not their names. Shadrach, Meshach and Abednego But they were bokungasimagama given wabo. positions. Kodwa banikeza ama-positions. But their identity was tampered with. Kodwa kwadlalwa nge-identity yabo. Despising The spiritual things, Ukudebesela into zikamoya it means you despise your identity. kusho ukuthi udebesela i-identity yakho mbubuwena. Hallelujah. Bakho. Amen. The Hebrew boys' identity was changed, but they refused deep down inside and maintained their identity. I-identity yabo abafana bamaHebheru iyatshintshwa kodwa bala phakathi kwabo ukuthi i-identity yabo itshintshwe. They said, "We are not going to defile ourselves here." Bathi asiyokuzingcolisa la. Hallelujah. Amen. And disqualify number five, Udisqualify yesihlanu. prioritizing minor things. Ukuprioritize kumbe ukubeka phambili izinto ey'ncane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Seeking the blessing, not the one who blesses. Ukufuna isibusiso hayi lo onikeza sona isibusiso. Don't pursue God for his stuff. Ungafuni uNkulunkulu for into zakhe. Pursue him for him. Mfunele ngoba uyamfuna. As I close, Sengivala. here is my proposal. Nayi proposal yami bazalwane. Welcome to 2025. Namukelekile ku-2025. Here are my proposals. Nayo i-proposal yami. Run with endurance. Gijima nge-endurance ngokubekezela. I wish we can understand this one. These are my proposals. Nawo ama-proposals wami. Number one, Okokuqala, run with endurance. run with the-endurance, gijima ngokubekezela. If you don't understand the Christian life, Uma ungayiqondi impilo yokukholwa, you'll put in a lot of speed and you're gonna get tired. Uzofaka ispeed esiningi kodwa bese You'll uyakhathala. clock a lot of mileage, but then you're gonna drop out. Uzogijima ibanga elide kodwa bese sewuyawa. Run with endurance. Gijima ngokuqinisela. Because those that run with endurance, Laba abagijima ngokuqinisela they know that times are not the same. bayazi ukuthi iy'khathi Woo! Times will never be the same. iy'khathi aziyoze But the zifane. God that we serve Kodwa uJehova is the esimkhonza same in 2024, nguye wayefana ku-2024, is the same in 2025. nguye naku-2025, He will be the same in 2026. uyofana futhi ku-2026. I am submitting to abazalwane namhlanje. Namhlanje ngithi kithi bazalwane, Run with endurance. gijima ngokuqinisela. This is a marathon. Imarathon It's le not just a race. akusinje Don't i-race. drop out of the race. Ungaphumi ungawe emjahweni. This is the second thing that I'm proposing. Naye yesibili engiyiproposayo. Strip away the weights that slow you down. Khipha lokwakusinda okucekela phansi. Lahla zonke izinto ezikudonsela emuva. Throw Strip all the everything weight out. Lahla zonke izinto ezikudonsela emuva. The worries, Khathazeka, the tribulations, inhlupheko, the anxieties. i-anxiety. Strip off all those things. Khipha zonke lezo zinto Because those things are slowing you ngoba down. lezi zinto zikudonsela phansi. That is my submission number two. Submission yami yesibili lena. Submission number three. Eyesithathu bazalwane, Consider the hostility Jesus endured for the sinners. Bheka lokabuhlungu uJehova uJesu adlula kubo for If abantu you think that you are going through stuff, Uma ucabanga ukuthi udlule ey'ntweni, think about uGogo Mthimunye cabanga uGogo Mthimunye that forces her way through to church. ofosa indlela yakhe Sunday in, Sunday out. Sunday ingena neSunday iphuma. When you can walk straight and walk without any thinking, but yet you are not coming. Wena uyakhona kuwalka nje straight. Consider the hostility that Jesus went through. Bheka ubuhlungu uJesu adlule kubo. Hey, my submission number four. Eyesine bazalwane, submission yami ithi, God, remember that God khumbula ukuthi uJehova does not abandon akalahli people when they suffer. Abantu uma behlupheka. Ooh, glory, glory, glory. If trials, tests, and tribulations, Uma kuza ukuhlolwa nobuhlungu, think and remember cabanga bese uyakhumbula that God never abandoned ukuthi uJehova kabalahli the people abantu when they suffer. Uma behlupheka. Ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen, let us stand on our feet. Sisama thina sonke ngezinyawo. Hallelujah. Amen. I want you to say this. Ngicela ukuthi nisho lokhu. When other people are dropping out of the race, Uma abanye abantu bephuma emjahweni, I have seen the disqualifiers. ngibonile these disqualifiers. I've clocked some miles in my journey. Ngihambile isigabane impela uhambeni lwami. But I'm making a declaration on the first week of the year. Kodwa ngenza i-declaration first week of the year. I Mina am not going to drop angiyodropa, out of the race. angiyophuma kulona mjaho. Ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen, brothers and sisters, brothers and sisters, beloved of God, thandwa zezulu, I beseech you. ngiyanxusa, I beseech you. ngiyaninxusa. Oh, hayi bazalwane, mara niyabhora yo. Why nibe stiff kangaka? Ladies and gentlemen, brothers and sisters, Brothers and sisters, beloved of God, I beseech you, ngiyaninxusa. don't drop out of the race. Welcome to 2025. Don't drop out of the race. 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 Ungaphumi emjahweni. Don't drop out of the race. Ungaphumi emjahweni. Don't drop out of the race. Don't drop out of the race. I want you to don't tell your neighbor. Don't tell your neighbor. Ungatsheli umakhelwane. Don't tell your neighbor. Ungatsheli umakhelwane. Don't tell your neighbor. Ungatsheli umakhelwane. As they are going to join us, Basazosijoyina. Mama, don't tell your neighbor. Ungakhulumi nomakhelwane. Say to yourself, Tshele wena. I'm not drawing. I'm not dropping out of. I'm not dropping out. Come on, come on, come on. Say something. I'm not dropping. I'm not dropping out of the race. I'm not dropping I'm out. not dropping out of the race. I'm not. I'm not dropping out of the race. I'm not dropping. I'm not dropping out of the race. I'm not dropping. I'm not dropping out of the race. I'm not dropping out of the race. Hallelujah. Spirit of the living God, want to thank you for this, your vessel, as he has given us such a powerful message today. Father, let him run. Give him the strength of the horse in a battle. Let him run and not be weary. Through all the ups and downs, pressures and challenges. Beka izwi liphilile emlonyeni. And whenever he speak, let him speak as the oracle of God. Let him speak the heart of God. Let him speak the mind and the heart of God. Shikaba sinderebos, rikabonda rabosa, rikaba shinderebos, aba shikarabababo, rikebo shinderebos. Spirit of the living God. Moya wamandla, moya wokuphila. I take this time right now. I pray for him. I pray for umlingani wakhe. I pray for their calling. We've seen them, Lord, last year, moving up and down in the church, reviving your people, renewing their spirit. Baphe Nkosi amandla bagijime bangakhathali. Bavuselele Nkosi. Even during the times of dryness, baphe isibindi sekamela ukuze bakwazi ukuhamba ogwadule base wena misa imvula ehlane base wena wakhe umfula yogeleza phambi kwabo. Baba wethu omhle, we thank you for the word. We pray for them. We pray for the children we have given them. We pray there, Heavenly Father, for their plans for the kingdom this year. Give them means and resources. Give them provisions for the vision you planted in their hearts. Oh Nkulunkulu ongahluleki. Njalo uma bema phambi kwabantu akuphume inkemba yomlilo emlonyeni. And let it speak to men and women abazobe ngaphansi komsindo wezwi labo. Father, we thank you, bless you. In Jesus' name, amen. to take this time. Umfundisi ukhulume nabantu abagijimayo emjahweni. The pastor spoke about people who are running in a race. Wathi bangawi bangaphumi He emjahweni. said they shouldn't drop out of the race. Ngicela ngibizelwe ukuzokhuluma isibusiso. I'm going to speak a blessing. And I'm going to take it from the bottom of my heart. Ngizosikhuluma kusukela ekujuleni kwenhliziyo yami. Kodwa kunabantu abangeke babenefite But there kulesibusiso are people who won't benefit in this blessing ngoba abakangeni nasemjahweni. Because they are not even yet in the race. Kungenzeka ukhona kule ndawo You might be here in this place. Awukaze wenze isivumelwane noNkulunkulu. You've never made a covenant with God. Awukho emjahweni. You are not in this race. Uyayithanda lento eyenzekayo You like what you see happening here, but you are not in the race. But awukho kulona mjaho. Kungenzeka abazali bakho ba in the race. Maybe your parents are in the race. uNkulunkulu akanabazukulu akanabashana. God has got no grandchildren and no nieces. uNkulunkulu ufuna nomunye nomunye ayizele kuye. God wants each and every person to come Before for I himself. speak a blessing, Ngaphambi kokuba ngikhulume isibusiso, ngicela ukumema loyo can I invite that one ongazange angene emjahweni. Who's never gotten into this race? Bese ngimema futhi naloyo Let me invite the other one as well, oke wangena who emjahweni. Was once in the race, Kepha ngobude bendlela but because of the length of the journey, wamoshakala umphako. Their gift or their takeaway got Their provision their got spoiled Their provision got spoiled in the way. Endleleni. I want to speak to that young child Cela ukukhuluma naloya mntwana omncane ongakalungisi noJesu. Who has not fixed their things with Jesus. Njalo nakushunyayelwa uyathinteka. Every time they preach, you get touched. But you don't take a step. Kodwa awuthathi step. This is the first Sunday. Sunday yokuqala lena. This is the time for you to take a step. Isikhathi sokuba uthathe i-step. Kunabafobe bathi nabahlabeleli bathi when you take a step, The other guys who are singing, they say uma uthatha i-step, God will take two. uJehova uthatha ezimbili. Cela uze ngaphambili. Please come to the fourth. Mntu omusha, mntu omdala. A young person, elder. Yes. I want to pray with you. Cela ukukhuleka nani. And bengakabheki ngakuwe. I was not But in my heart, kodwa you were in enhliziyweni my yami. heart. Come, I want a hug. Amen. Let's clap hands for him. We've walked a long way with your parents. Amen. I've prayed for you when you were a very small boy. Kunezinto uNkulunkulu ayibhacise kuwe. I don't want the enemy to steal them from you. Amen. You belong to a better place. Yes, sir. You belong. Thank you for coming back to the race. I was glad when I saw you in the morning. Your brother came here when he was 13 years or 14. He was very small. And one day he took a decision. And he has never looked back. Life can have time, ekuseni sikhulume ngama-pressure. Ekuseni sikhulume about challenges. But this is your time. Thank you for coming to the race. Yes. Prayed for your parents. I've prayed for you guys. I've prayed for you before. What's your name? Mpho. Nabo bonke abaqala ukuza namhla abanye angakhulumi nabo. Thank you for coming. I've spoken to you many times. You remember some of the things esesikhulumile. Thank you. This means a lot to me and to God. You are always in our prayers. What's your name? Tebogo. Give me your hand, Tebogo. Tebogo ungasithathi kancane lesi-step osithethe. You'll go far, mfana kithi. I want to see you here. I want to see you running this race. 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 And you are going to run it. Abangani bakho ababanjwa umoya wobungoma wena ngeke ukubambe. Abangani bakho ababophe nje umjolo, angeke wena ukubophe. You are going to run this race. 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 We've spoken a lot. And God has got a big, much bigger plan for you. Bigger than you know. That's why you cannot go away from God. Thank you for taking this step. There are a lot of challenges. There are a lot of pressures. But God is on your side. Thank you. God is on your side. Spoken. Sisi.